Anyang laki din! Sadam, agring ka. Sadam, Apay aya, Leonor. kasla nagtatakaw. Anya? Ingkalan di paltog ko. Darasem. Anya apaltog asasawom dita. Awan mo't paltog mo. Ay sus, nakaw nagsamot ng diyag tatakaw. Sadam. Dito'y kalaang silid, Leonor. Ang mga nagtatakong agpaiso na kita. Ay, Diyos kay, mangpuyat mo't nagijeng agtatakaw. Parbago na inyong saan tayo pailaing nga naturaw. Narik nami itay di karasakas na agtatakaw tatamaton. Imbaglakit din ata nakariing kami kanil, Leonor. Tanusan, tinakaw dan, di kalding mi. Asino ngay nga tatagijeng agtatakaw? Nalabit asa na taga dito'y nagijeng agtatakaw, tata. Awan ti makaiturad nga agtakaw akalugaran tayo. Sa bagay, pudno day taan na ibagam, sadam. Agridam tayo, tatamaton. Agrairaman ang dagit agtatakaw. Agrunda ko mamon dagiti tano dito'y barangay tayo Tapno matiliw da diyag tatakaw. Sadotnot ngamin nagiti barangay tano dito barangay tayo. Sa balit ti pag-alistuan da. No adda makan, alisto da. No adda matakawan, awan da. Wan nga rod. Awan pa'y uray may sa atanod makita nga agrunda. Uray aniniwan lako man ni kapitan. Kat awan. Datay ulatan ti agsipot ti daglawlaw. Narigat no makastrek dito dagit tatakaw. Ay, Sadam! Sadam! Agring ka! Abay ayan, Leonor. Ada ka no agtatakaw. Anya, ingkalaan di armalay ko. Darasem! Anya nga armalite asasawom dita. Awan mat armalite mo. Jikotsilyo. Darasem, ingkalain. Wawan! Sadam! Nakakita mi ti agtatakaw, Perlita. Di tatira sa tibalay ko, Sadam. Doon alalaki tinakita. Anya, Kailangan da nagtaray, idi nagpukpukawa. ay, delikado ti naramid mo. Kasano no da paltog dakit pinaltugan ta ka? Ha? Imawag ka kumanadagos iti pulis, Perlita. Jakmat amo ti cellphone number dagiti pulis. Kahit awan ka di tinatakaw dakan ka. Awan mat ti matakaw da dito balay ko. Anya kumangay, kat marigri kataknaan may. Ti dayaw ko siguro ti umay datakawan. Anya? Ay sinalbag dagi kay ngagtatakaw. Makadisturbo da iti pannaturog. Rinabila din yung may dagitag tatakaw. Mapuypuyatan tayo sadam. Huwag nga ro tatamaton. Awam nga ro ti matiliw tayo kadagijang agtatakaw. Nagwara sa dagitag tatakaw. Damag ka nga adda natakawan iti kabangibang nga barangay. Anya nga ti tinakaw da tatamaton. Cellphone kanda dumapay a kagawaan. Saan kalumat ang nakariing dagiti bumalay? Anya? Saan daan narik na dagitag tatakaw? Nasiri ba talaga dagiti agtatakaw tatamaton? Ay talaga na sirip da sadam. Di tayo mapupuutan ti idadatang dagijang agtatakaw. Babalawag lao na iti barangay tayaw. Awan pa'y kooperasyon dagiti barangay officers. Ay naku na yon, tata. Iso nga awagak dagiti barangay tanod iti barangay tangad. Kada italagi tang tangad iti arang tararamiden da. Kapit-pitak matibadom asimang pat idirabi ay role. Nagkapwam aya. Napanak nagraap nanang. Anya nagrap asasawam. Kat di ka matagtaltalon. Di ka pa'y nakita at mapog iti taltalon. Anya lakit din ni nanang aya. Nagadwa damdamagan na. Basta awak laeng tari nabii ka arumrumwar. Kas kala aswang arumrumwar iti rabi. Ay, anya lakit din ni nanang. Yarignak pa iti aswang. Kat anya nga ron ti kayat mo nga yawag kukan ka. Kapray! Gusto, nanang? Makauma ti panagdamdamag yun. Inka maturog makaturturog ka, Sadam. Ay, yak pa'y mabalit di maturog. Tano pa'y tarabidak. Kasanumat ngamin. Puyatin na tayo da ijay ngagtatakaw. No saan tayo nga agridam, matakawan tayo. Huwag nga ron. Ag dinamagan ti mapaspasama ka pa nagtakaw iti ili tayo. Nang runa dito barangay tayo. Agan nagtayo latan lakay. Makita kla dagijang nagtatakaw. Sidak ida. Anya? Anya tinapasamak tatamaton. Dagiti awanan ba niyang tatakaw? Tinakaw dagitang kay ti paglutuan may. Anya?
Kasano ko maanaala dati tangke apaglutlutuan niyo? Dito'y nga minruar ti paglutlutuan may kinibakit kao. Nagaramid ak iti paglinungan may ngaglutaw. Ano na yan? Uray tangke apaglutuan takawadan. Awan pilpil yan dagiti agtatakaw sa dam. Agrid-ridam tayo ngagpaiso, ang nakastrek damot lata. Huwin nga raw sa dam. Talaga nga awan tinariknag nga rin padag dagiti agtatakaw. Nagulimag da. Kahit nai-report yung ka din dahito, ni Kapitan? Kwa. At dahil baon ko ang mapanay di balay da kapitan. Tapno ipakaambo na tinapasama ka pa nagtakaw diti barangay tayaw. Ngam nabartek mo't kanaw ni kapitan. Anya? Dagiti laangan pula istinang ibagaak ang natakawanak. Awan pa'y sir-sirbe dagiti barangay officials tayaw. Kaasim at datatamaton ang natakawan sa dam. Ay, huwag nga rod bakit? Anya nga taaya ti aramidak tapno matiliw ko dagiti ngagtatakaw. Narigat at tiliwan dagiti agtatakaw. Agtatakaw da nga ron. Saan lagayam amay may sa lugar ti pagtaktakawan da? No di kat adu a lugar. Grupo lakit di dagita. Nalabit akas ta bakit? Awan mo't nga rod ebidensya tayo no kaming ti sindikato dagiti umay diti barangay tayo ngagtaktakaw. Ay, manon arabi ang mapuypuyatan tayo gapo kadagiti agtatakaw. Tunggal adda mangeg akarsakas. Ipagarup tayon nga adda agtatakaw. Nagbalin tayon aparanoy. Nangalaam iti day ta washing machine, Rulay. Gidatang ko, nanang. Anya, gimatang kalangarudan iti washing machine. May kadwapay nga ima. Anya, may kadwa nga ima nga ibagbagayo mat. Second hand a washing machine. Ay, napintas ba't a klase? Ken nginginaan day ta a washing machine, nanang. Asinaw tinanggatangam iti day ta, Rulay. Anya lakit din ni nanang ay. Tamagan na pa ilang no asino tinanggatang iti washing machine. Damagak ano asino takin kukwa. Anya nga iti amaw. No tinakaw mula ang day ta washing machine. Anya? Ni, sana kagtatakawan niya? Aw, apay nga ron alimbabaga ka, ah. Ibagam man kanyak tagpaysaw. Ginatang mo ti washing machine, wano tinakaw mau. Ay, pakpakawan, nanang. Sana kagtatakaw. Ginatang ko na ita washing machine. Oy, Rolay, nangalaam iti kabarbaro a cellphone mau. Anya lakit din ni nanang ayat, agdamag manan no nangalak iti cellphone. Siyempre, ginatang ko. Pangalaam kumangay iti igatang mo iti day ta cellphone. Kat awan mo't panggadam. Ape, aya, naglaing kayo agdamag. Ginatang ko na ito yung cellphone, nanang. Mas daawak lang amin ken karulay. Idi na minsan, nangyawid ka iti tangkay ti paglutuan. Idi manen na minsan, gematang ka iti washing machine. Ita, adda manen ka barbaro a cellphone mo. Noan niya ti makitkita yo, saan kayo nagdamag pay? Agulimag kayo laang. Ay sinalbag karulay, dinak man diktaran a sumardang. Damdamagak nga raw no nangalaam day ta cellphone mo. Husto nanang, sumanao kayo. Tala nga makita jagbut-buti lang to kalimabas sa bakit? Apay kumadyagbot-buti landok sa dam. Ita lang rod na makita ti rupa na dito yung lugar tayo. Kabarbaro a rupa, kunak man langay. Ne, nagsublimat. Adda imat na alanggot si. Ada nga ta sublin na abuti Ada ita, umasidag ka data. Nagkapanawon jagbot-buti landok lakay. Sa bali tinapaliw ko ti dedya lalaki Leonor. Tumalangkyaw. Pasaray kumita iti unag ti balay ta. Nadlaw kumatkan kwa na dahita. Ammo kon ti aramidag. Anya ti aramidam. Basta, surotek man dedya lalaki no sa dino ti papanan na. Kunakon ket nagtatakaw day ta lalaki. Saan sayang ti oras ko anang paliw ken kwa na. Ammo kon no sa dino ti pagnana edan na. Dayjay, nagisuot iti bunete. Langanan ti mapanagtakaw. Paliiwak anay bagno niya ti aramidin na. Apay anak kami suot karolay. Kaslad na kabusor mo. Panawanak man nanang. Adda kayo man nanalay ngagdamagan. Ikanak man nga ron iti paggatang ko iti sidaan, tapumana wakaon. Ah, mabit lang nanang. Ato yo. Diyan ay mas asidan, tigatangan nyo Ay, katuan na.
Ta makasidsida akmat kat itinaimas. Sigay, inakaw. Buisit. Saan ka nagbaliga, nagtakaw di rabi? Nadlaw ko ngamin nga datawi taglawlaw kat. Agam sa nabali. Bumawi akto no maminsan. Awan matan di tangki apaglutuan nanang. Ha? Katno adala ang itay ditawi. Napanan na nga eh. Ay, dalaki din ang takaw iti tangke nanang. Sino kumangay tagtakaw? Diyan ka mo! Makaturturog ako. Talagang nagkideman dagiti mata. Adda ka nabtug iti ruwarte balaya. Sino nga tanita? Ay, Jaske, agtatakaw lakit ni deta. Bumwarak! Wisit! Manon arabiya sana ka matmaturog na nang. Apay ayarulay. Adalaki di umararubayang agtatakaw. Rinabi imat apalpaliwag. Sana ko na matmaturog. Anya? Agkakapsuta ko. Sana ko na matmaturog na nang. Am-ammo ko diyag tatakaw. Isumot itati puyatek. Jakmat paturugan. Ulitak manan inton rabi eh. Puyatek man mo tiawanan bayin nga agtatakaw. Ay, awam mati di washing machine nanang. Ay jak amu akan ka. Buisit. Adda na nga lang iti washing machine. Apay ngagbusor ka. Kat tinakaw mo matlaang da di a washing machine. Anya? Tiyan mo nga takat jak amaw nga ang tatakaw ka. Ha? Nagbalatak matlakan ka tiyamin. Dagiti tinakaw mo. At damot lang ang takaw. Anya? Karma ti awag iti dayta rolay. Sa anak laan nagsasaaw. Ngam amok ti aramid mo. Urayam tadda umay dito'y apulays. Anya? Ha? Ipapulis ka laangan. Tapno sumardeng kan nga agtakaw. Ay, sana nanang. Diyan kaya ti mabalog. Rumbang laang amabalod ka. Tapno agnakam ka. Gaputa saan anasaya at nga ugalay ti agtakaw. Pakawanindak nanang. Magbalbaliw ako. Diyan ako nagtakaw. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag na intay pinaulwan. Karma is right! Dito'y drama tayo, anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Sa dino ka di man ti papanam, Lilian, bakit? Nagsapa ka man na nagrubwat? Kan nakalipstick ka pa eh. Ay nalakit din ayato'y asawa. Damag-adamag. Mapanak lang iti sentro. At dalaang mapankugatangan a para dito'y balay. Kasta ka di. Alang araw din, mapankan. Tapno makasubli ka matladagos. Uy, lakay. O sige, mapanak nga rudan. Agananad ka, bakit? Uwin ka di lakay. Di nakpakadanagan. Adda ka din ni Lilian, Barok. Kaya't ko kumaama kasarita. Pasensya kayon. Ngam awan pa'y ni Lilian, nanang. Itay pa'y bigat arimwar. Ngam saan pa'y matla nagsubli. Anya? Sa dino nga'y tinapanan na. Ay, anya lakit din di asawam, aya. Kunanamat nga dalaang mapanagatangan ni Jesentro. Angam ala. Agsubli kayong tulangan intun sumangpet ti anak yo, nanang. Sige nga, Rod Barok. Agpakadaak nga, Roday. Sige, nanang. Apa yan na uli mo ka, pare Roger? Ada parikot mo? Awan, pare Nardo. Agtrabaho takit din. Tapno ado ti malpasta. Sige nga, pare. Ang nangag ko nga may hindi sayang gustong maipapaniti asawan. Ha? Sana pa nakibiyang pare. Ang magpaliw ka. Amang narugrugitaan ni bakat mo ti ulom. Sana dito iti pagsaritaan ta. May papaniti day tabanay, pare. Ala, lipasan takit din tar aramiden ta.
Naimbag nagsapa, Maritina. Umayak man. Katuan amare. Ala, sumrag ka. Nagsapa ka motin ngay malatiw. Umay kan sa makikape. O, ito gaw kulat man Ay, anya lakit din ni Mari aya. Kituan Agtimpla ka nga rudeng. Mabiit lang nga ro, tay nakmang timpla iti kapim. Rabak ko la ka di, Mari. Adala ko maumay ko kidawin kan ka. Ket sapay la ko tapat ganak iti daytoy. Uray ta italang. Anya aya day tamare. Ibagam barang ka ba alak? Saan mo lang akidawan ti panagkantak kasintunado ak ngammom. Anya lakit din na yan? Saan, Mari? Ngamkid daw ako ano agdamag nilakay ko kan ka. Ibagam adituyak naturog idirabiin. Mabalin ka di, Mari. Anya? Ay, agar aramid kamot mare. Pagbalinan lakpay nga ulbod. Apay, sa di numanan aya tinagturugam idirabi Kwa. Di mo damagan pa Anya lakit din, aya. Amumlatan do sa dino tinagturog ka. Iti ayan tinabarbara nga arpad. Adayo na barbara, ngam iti arpad nila kay ko. Anya lakit din aya day ta nga arpad mare. Uy, alwada ma, amanga na inton agangay. Mapuuran ka gapo iti day ta arpad ana barbara. Ay na, kailiw ka man min Rico. Anya lakit din dito a babae. Kaslaasan niyang biyag no di makita. Pudno matibag pa nga, Rico. Mailiw ako na talaga kanta. Ada yung amin anagugwapo ka ng ipiyasa. Talagamot nga min ang nagugwapo at ngam ti asawam. Isungarod ana in love ka unay kanya. Hangam di kagdanag. Maup-up deta iliw mo kanya. Inton madamtama. Mapantamanan agpapas itiragsak ijay hotel. Ngan, Rico. Sige, mapantamanin ipapas ti iliw ta ititong kamaysa. Agyaman na. Tanaragsakan akmanan, Lilian, honey. Talaga nakaragragsakak unay ta. Kasta akmat, Rico. Kayat ko, agtalinaad tapay lang diti hotel. Uray, tasamat amakadlo di asawang, nga sa balingar aramidan. Wen, Rico. Sige nga ron, sikat mo. Agpapas talata itiragsak, itirabi. Adakon, Roger Lakay. Apay nga itaka lang nga simbang Petlilian. Sa dino tinagturugam idirabi. Anya lakit din ti asawa kaya. Di ka kadiagdanag. Gapot na ondakas ginaramid ko. Napanak lang nakiturog ijay balay da maritina idirabi. Naimasan mimot ngamin ng tinagragragsak. Gapot na kasangay tay may kadwang anak na. Ay, kasta ka di. Alang rod. Ingkag palasan. Kalpasan na. Inta manganin. Nakasaganan timakan ijay kusina. Lakay. Ina, talaga ang naglaka ang mamati kanyak dun uto-uto nga asawa. Naimbaga malam mo, Maritina. Kastamad kan ka pare. Sumra ka pa'y Di taon nagtipagsaritaan ta. Agyaman akmare. Ala, agtugaw ka pa'y. Agyaman ako na mare. Nakaumayak. Gapot na kayat ko ti agdamag kan ka. Kat sapay la ko ma. Tay bagam kanyak ti pudno. Sige pare. Anya ka diti kayat mo adamagan. Tasong batak. Basta amok ati sungbat na. Damagak la ko ma. Nupudno adito'y balayo ti nagturugan ni Lilian ni Derabi. Iso ngamin timbaga na kanyak. Anya? Anya lakit din ni Mari Lilian aya. Ay sana pud nyo dayta. Inulbodan na kamanan ni bakit mo pare. Sige nga rod mare. Day talang ti kayat ko adamagan. Agyaman na kiti oras mo. Okay lang pare. Kaday ti lang ti maibagak. Agpaliiw ka tapno maamuam ti pudno ang mapaspasama. Nakalit di tayo kamanin, pare Roger. Aday bagakan ka mabalin ang makatulong iti parikot mo.
Anya lakid di ngaminan ti kastoy ang mapaspasama kaya. Anya nga deta pare. Inton maminsan ang rumor ni bakat mo. Surutam iti nalimod. Iti kasta, mamuam no sa dino ti papapanan na. Huwag nagpaisuan niya. Anya lakid din. Tadyak na panunot adagos dayta. Sige pare. Aramidat to dayta inton sumaruno. Kat agyamanakken ka. Awanan niya man na pare. Jakmet kayat arugrukitan latan ni bakat mo ti ulom. Awan man na ti mararamidam. Maaktuak laida pare. Talaga adjakon pakawanan ni Lilian. Saan lang nga itaagun daway ti panangaramid na iti kastoy no bilang. Oh, da kayo matgayam nanang. Sumrag kayo Ada ka din ti asawa, Barok. Ada nanang. Ne, adda kayo magayam nanang. Anya ka diti maipay ko. O sige, panawan kayo pa ditoy. Agsarsarita kayo pa Tamang isaganak iti kape. Uray sa anon, Barok. Kalkalpas ko matlaan nagkape. Kayat ko lang ang makasarita to'y asawam. Sige nga rod nanang. Lilian, agsarsarita kayo pa dito'y salas. Anya ka diti bagayo nanang. Ibagayon taning, adda pa panak. Pudno ka diti manggag ko asayang goseng may papankan ka, anak ko. Anya mananday ta. Nga adda ka no sa bali alalaki, akasinsin narak mo iti sentro. Kat mapmapan kayo pa iti hotel. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Di yu patpat yung dagita. Awan kinapudno dagita nga ibagbagada. Sa ulaang dagiti nagsiping tidila na dagita. Ay na anak ko, di mo kuman urayon nga isina na kati asawam. Agbalbaliw ka kuman. Ay, anya lakit din aya ni nanang. Saan apudno dayta ko na lang arudan? Mala, ada kayo numamati kayo kadagita at chismosa dito'y lugar tayo. Rumara na kay, kat amangan nurabi inton no makasangput ha. Sa dino ka di manan ti papanam, bakit? Adala pag nami kadagiti gagayim ko. Sige nga rod, agananat ka. Sige nga rod lakay, mapanakon. Surutak itinalimod ti asawa ka. Maamuak itan, no sa dino ti pudno apapanan na. Nakaumay ka man pare Roger. Apatagsakit iti gagaram Talagaan na patag pa Rinardo. Mabalin ka di ako yugan nak. Sa dino pare? Mapan kuriputan dalilyan kan ti lalaki na. Sigurado kay tida itang aramidan? Wen pare. Iso apang nga asim ta kuyugan na kuma. Okay. Awan pare kot iti dayta pare. Mapanta. Kuyugan ka. Data mo nandito hotel, Lilian. Ala, umay kan. Sumrektan, tamagagaran akong unay kan ka. Mailiw akong kadagitila ilom. Ay na. Agtutur ka kadiri ko. Sana bali, agpapastamanin nga gragsak ito. Anya lakit din. Nagmayat no iliblibas ti ayat. Anya lakit din day tao. Di mo matpigsaan ng ibagatikas na. Nakababain ka dagiti tattao diti counter ti hotel. Anya kay pare. Kas nakita mat. Simbrek dalil yan iti dayta a hotel. Anya ti aramidan tayta. Wen nga rod pare. Diyak amo ti aramidak. Gapo ka dagito'y ang mapaspasamak. Patib ka rin ti pakinakam mo. Umay kan. Sumrek tamat iti dayta a hotel. Ay, naiko. Nakaragragsaka ka talaga. Ipapastamanin itati iliw ka iti tunggal na isa. Wendel yan. Umay kang arudan. Ay na. Di naknarod iguyod. Anya lakit din. Ay, magagaranak ngamin na talaga. Agpapastamanan, Lilian. Anya kay pare. Siyak ka din ti mangilokat iti silid nga ayan damari lilyan kan ti lalaki na. Si kalatan pare. Naimbaglakid din ta namati dagiti staff daytoy hotel. Kat intalak dati susi ti silid nga ayan dagiti awanan bain. Nakasagana ka din na makakita iti posible alangada ita pare. Sige kid din pare. Ilukat mo ti rida ko. Tapno malpasin daytoy. Wen. Ket inayadak. Tapno saan da amadlaw.
Apay basta inlukat yulatan tiridaw. Nagbabastos kayo sino kayo? Siyak lang mati asawa ni Lilian. Una yan ti kasta alangayo. Mangibabayin ka nga asawa. Mamin ano ka di pa'y nga aramidam ti kastoy kanyak, ha, Lilian? Roger lakay. Kasano nga? Urnusan yun ti bagbagiyo ta agawitan. Masapol nga agsarita ta. Roger lakay. Ala, sumrek kan tagsarita ta itinalapat. Sika babae. Anya lakit din ay lakay. Pagawanan na ko ma. Yaka mo tinararamit ko. So anaaramit ko tikas jay. Ay ayatan ka lakay. Di ka nagsaupay, Lilian. Taurean niya pa iti bagbagam. Di kan mapakawan. Nauma akon iti kinalalakerom nga asawa. Ala, pumanaw kan dito balay. Kunaklakit dino nagbaliw kan, ngem saan pa'y gayam. Ala, ingkaalaan ng dagiti kaus mo. Tapumanaw kan dito balay. Itamat lang! Pangasim ka di alakay. Di na ko mapapanawan. Gaputawan na mo kapapanag. Pakawanan na ka din alakay. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Jak tunulitan ti kasi ngay naramid ko. Makamukan itibiyag mo. Inibus munti anus ken ayat ko kan ka. Nalabasan ti kastoy nga aramidam. Jakon maitured. Ang makisinublatak pa'y kadagiti adu alalaki itibiyag mo. Ikari ka talaga lakay. Agbalbaliw akon. Basta ikanak pa iti sa bali agundaway. Pagkawanan na Roger. Umayak man na. Si kamot gayam, Lilian, anak ko. Sumurag ka pa'y Didi o nagtipagsaritaan ta. Anya ka di ayat ti masapol mo. Agsangsangit ka mo. Nanang, pinapanaw na kunti asawa kay Jebalay May. Naaktuan na kami ngamin kiniri ko akabit ko ijay hotel. Di na kun mapakawan ti asawak nanang. Anyang itaramidal. Ay, anya ka lakit din, aya. Idi pa'y lang abinagbagaan ka. Ngam di nakmat patpat dyan. Anya nga ita. Ano samdi kasta nagbanagam? Kasano akpaitan ngay nanang. Naibabayin ako na yan ka po'y tinapasama. Agyaman ka, ta saan nagdarong ti asawam. Uray namin ano nga inaramid mo ti kastakan ko, ana. Nagpatinggamatan at kinaanos na. Day ti bunga tinalabas a panangabusong iti kinasingpet ken kinaanos ti asawam. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Insurat ni Arlene Gumais. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Da kayo magayam, tatapilaw. Anyan dito nakasako nga imot yaw. Ay, kamuti day tay. Madama nga men, ti panagkalimay, hindi bakit ka, di bangkag. Ay, kasta. Ay, sus, baka nadagsinday ta. Nanangdan kay latta ko man itimang bagkat, Tapno di kay marigatan, tata. Anya, kalaki din, Bernard. Kabailan mi pa'y tagbagkat. Uray lakay kin bakit kami. Napigsa kami pa'y ngagtrabaho. Ay, sa bagay mo kay di, Angam, nalawa unay di mulayaw, tata. Mabanog kay mo adwa. Dudwa kay mo kini Auntie Maria ngagtrabaho. Si kaki di, may. Kas itinakunak itay. Napigsa kami pa'y ngagtrabaho. Kas kami lang, tawan iti 40, iti panaggargaraw, may. Ay, kaasimot da tatapilong agasawa niya. Inal daw da amapan iji bangkag da. Sapay awan katulungan da. Ay, wan nga rod ba kahit? Awamot nga rod anak da. Day tangag pa'y sutirigat na awan anak. Awan katulungan iti panagbakit kan panaglakay. Ay, pudnutan ako ng bakit. Wan gayam, madamag kuman kan ka.
Apay nga awan anak dala kay Pilaw kan bakat Maria. Diyak man naman. Damat nanggag ko ide. Ani Auntie Maria ka na ti adda diferensya na. Iso saan ang makaanak? Kasta? Hoy, Ay kaasi damat. Awan katulungan da iti amin at trabaho da. Ha? Apay ngay nga agkat katawa ka masabat ko, supeng. Ay, na, makapailag kayo nga agasawa, tapno amuyo. Ha? Agpakpakarigat kayo nga agbagbag kat itinagdagsen. Ken agtrab-trabaho ijay bangkagyo, nga oray nagbara ti darang tinay. Anya ko mati nakakatkatawa iti dayta. No saan nyo ko mga inay aywanan dagita? Dagita o? Dagita nay! Diada ko mama anak yo ita. Aniya? Ngam sa bagay, damag ko abaog kayo nga mingkal. Iso nga awan anak yo kin ni Tata Pilaw. Hay, piman kayo piman kayo at talaga. Aniya? Nay, apay nga ba kay? Katawa ka mitlatan. Ibagamit ano niya tikat katawam. No, makikatawa ka man. Ay nalakay, katkatawa ak mandala kay pilong agasawa. Ha? Mas daawak man iti day di alakay. Iti kinaado ti babae dito'y lubong. No apay pay lang aday di abaog asaan ang makaanak ti pinili na. Anya? Nagawan a panunot na. Laklakayan. O, anya nga ita. Awan lang aroden katulungan da iti amin at trabaho da. Ay nabakay, sana nasaya taguy-uyaw. Katkatawaam ki din ida. Kat, makapailak mga main. Awan anak da, gaputa baog ni Bakit Maria. Awan serbiti amin apagbanbanugan da, gaputa awan mat anak da. Awanan ba ina talaga rin dyan, suping? Anya nga taaga po akat katawaan na dala kay Pilong ang asawa? Wan nga rod mare. Naapay nga taa. Nakauy-uyaw at talaga dayjay a babae. Ay, nagmayat at durabanting iwat na, tapno agnakam. Ay na, nasayaat no da makaiturad ang mga ramid kan kuana iti kasta. Barang isong agpaiso ti pagnakman na. Maghintay ka, Mare. Ako ang gagawa sa kanya ng ganyan. Ha? Amin matan asan arumbang akatawaan? Katawaan na, kan uyawin na? Paiman. Ay na, sana ang mabutang itikas kan kwa na kunaktumas. Anyat ko nang bakit? Masikog ka? Wala kay. Masikuga. Oh, Isuan na panak ita ije ili. Gimatangag iti pregnancy test. Positive a talaga. apay nga ron, analiday ka. Sa anak mo't analiday. Pampanunutak lang namin. Awang pa'y makatawan ti maikadwa nga anak ta. Ngam ni, masikugak manan. Bakit? Awan ti rumbang apagdanagam. Blessing iti pamilya tayo dayta. Ikari, kabala katakdiran ti pagrebang nga kakasama, tinasawa. Nga uray talo. Wano upat agbalin nga anak ta. Lakay? Iso adi kag pampanunot. Wen, panunutan a blessing dayta. Ay na, Mari. Puno timbaga nila kay mugan ka. Blessing iti pamilya yu dayta. Mare? Anya ko matipagdanagan. Kat responsable mat nga amakan asawa nila kay mo. Ay naawan rumbang apagparikutam. Rumbang kiti ko maamaragsakan ka Gapot ang manayunan to manan ti kids yun. Ado, naragragsak. Wan mare. Ngam pampanunutak namin ti asawa. Awan apulos ti inanana iti trabaho. Kurang lang arap kat agtrabaho iti rabi eh. Ay na di ka madanagan. Amok akabaila na dayjay. Isungarot abiliba ka ni Pari Bernard. Gapo iti kinagagat na. Agtrabaho pa iti rabii.
naimot mo pare. Kala, agas mo. Un pare, nagapuha ka di pharmacy. Gimata nga iti vitamins ni bakat ko. Ha? Apeng agbe-vitamins pare. Masikog ngamin ni bakat ko pare. Ah, kasta ka day. Ay, congrats ha pare. Manayunan to manan ti kids yo. Agay manak pare ah. Mala, agawaan nyo kiti pare. Kabayatan na napigsa kayo pa yung agtrabaho. Anyati ko ng lakay, masikog manen ni Lisa. Uwin ba kay? Isumitin ako na ni pare Berna, di tayo nasabat ka. Kanya ko mati nakakataway di tayo na. Ay na, makapaulok at talaga. Awan pa'y do atawan di may kadwa nga anak da. Ang ita, masikog manan. Ay, na yun na. Ta, kamanin ako na akong bakit. Aguy-uyaw ka manan. Ay, nalakay, saan ko nga uyawan. Ibagbagak laang matipod no, anya. Masikog manan. Kasla ka ano laang, idinaipas ngay na di may kadwa nga anak da. Anya? Hay, mapadasan to ni Lisa jay kaslar aramiden dagiti sa bali nga ina. Ano mapanda agitulod iti ubing da iti pagadalan, at dapay ubba-ubba da amay sa nga ubing iti likudan, sa bali pa iti sangwanan. Ay na, lakon aya. Na yun, naguyaw ka man bakit. Ay, agtal na ka man. Ang mga madda makangagking ka. Nakababaing. Day, apa yan? Magmag na ka mo nagkakatawa sa beng. Ha? Anya ti katawa maya. Ay natatak at katawa ak mandali sa nga gasawa. Ha? Pauna yan na kina. Anya nga kinangay bagbagam. Apay, diyo ka di amo ama si kugmanen ni Lisa ita iti may katlong anak da. Ay, amok ah. Ang apay akat katawaan. Anya ya tinakakatkataway ti dayta. Saan ka di ama kapailak? Nga awan pa'y dua atawan jay may kadwa nga anak da. Masikog manan. Inton kwan, aganak tumanan. Inton kwan, masikog tumanan. Ah! Yeah. Ay, naguyaw ka mo tin sa beng. Ay natata ibagbagak laang tipod no. Kasla kada kayo mo laang nga. Lakay kun bakit kayo. Ngam awan mo't anak yaw. Anya? Siguro, saan laang ani bakit Maria tibaog anya? Uray siguro si kanya tata. Iso nga awan anak yaw. Ay sus, makapaulak at talaga. Awan na talaga babay na di asuping. Nakauy-uyaw. Jaklaan mo akas tagayan ti ibagbaga na itiliklik-likudak day jay a babae. Anya nga tani parikot na ano masikugak manan. Amo matati ugali na di babae. Awan lat maaramida na itibiyag na. Isu akas jay. Uyaw nga uyaw. Sa bagay mat kiti ah. Kan may isa, awan baby ang ko kan kuana. Gapot ang jakmot ang daw-dawat kan kuana iti pakan ko kadag iti anak ko. Isu nga aguman tulat tamang katkatawa kanya. Ay na, sakti makaan mo. Ha? Adala pa ka sa batakan ko ana. Ay sus, pagsasawa iti 1 million. Ay uray siya ah. Pagpadaanak nga rod ang lumabas dito'y balay ka. Ta saludsudok man no anya ti parikot na. Saludsudok laang mat kiti ah. Saan kumat nga apaan? Nasaya at nagranata, mare. Ha? Adda nga min dimanon kanyakat. Akat katawaan nak kano. Gaputa masikugak manang. Anya, di manon day takan ka? Kapod no may. Ah, kastagayam ha? Ay, nagawan abain mo? Apay nga agtumpa ka matlatan si Kalisa. Gaputa nagalas ti ugalim. Nakauy-uyaw kay ti pada matao. Ngamdi ka mo't makita na itabukod mo abage. Anya? Tapno mo man niya. Uray agsasaruno ti panagsikog ko. Awan bibiyang mo. Gaputa may salaang ti amada. Ni Bernard laang. Saan akaskan ka? Upat ti anak mo, pasing mo't ngayon na una. Upat ti anak mo, upat mo't nga ama. Anya, amom supeng. Saan ko kung mga isawang daytakan kakat? Ngam nauyaw ka ngamin. Di mo mo't makita day tabagim. Agyaman ka, tanaranda ang tinasingpat nga asawa.
Tano saan? Amang ano pinanawan na kamanan. Anya? Isu asar dengam dayta panaguyaw mo. No di mo kayat, nga isublida kan ka dayta saom. Maawatam! Apay nga mare? What happened? Kaslamat ang ngaryat ka iti unget mo, ha? Saan akas na? Talagang agong ungatak. Iso nga agulimag ka. Pangaasim ta di mo robroban ti pungtot ko. Ta mga nusi ka ti pagpapasak. Anya? Hoy, no ti panagkunam kat mabutang nga kan ka. Wrong. Abay, guilty ka iti naibagalilisakan ka. Iso akas taunay ti pungtot mo. Anya? Pudno mo timbaganakan ka. Nakauyaw ka? Uyawam ni Lisa, gaputa masikugmanan. Ngem di mo la pinanunot amay salaang ti amada. Saan nakaskan ka? Upat nga anak, upat mat nga ama. Magalit ka lang. Hindi ako takot so ping. Napasagidan ka iti kastaunay, di ba? Iso akas taunay ti pungtot mo. Ay, anya lakit din. Kastagayam ti langam, mapasagidan anya. Anya? Uyaw ka ngamin nga uyaw. Ngam di mo amo akita, enday tabagim. Danga. Ibaot kan tupay. Ay, awanan kay tibain si kasupeng. Ha? Imbaga nila kay kukanyak, ti imbagam ka na, di namin sana nagsabat kayo. Una yan, pananguyaw mo ka na kami. Imbagam pa'y ka no, abaog kami adwa. Nana. Uray awan anak me, kano bilang mantada diferensya ti maysa ka na kami. At least, nagtalinaad lata tinasaya at alinangan me, manipod idi aging gaita. Noan yaman ti kurang ti maysa, saan mi abinirok iti sabali a tao. Ha? Saan akaskan ka? Upat nga agpayso ti anak mo, nga basig mo't nga inauna. Alaman, asinaw ti mas nakababain ka data. Ibagaman, Pasensya kay kuman, Nana. iso abaliwam day taki naman nagwiyaw mo. Gaputa si kamot lang ti nakababain. Nugas tamlatan, ama nga numauma ti asawam kan ka, kat isukat na kan tumanan. Mang sapol kan tumanan iti sabali a lalaki, maikalima, nakababain. Apay nga agsakit dinakam mo kadakwada. Kapudno mo tim, bagadaking ka. Ha? Nauyaw ka nga main. Iso kasta mo tim, bagadaking ka. Gusto lang na naibagada na ita. Barang isumot din ti pagnakmam. Magnakam ka pa ya. Lakay. Di ka latang amin nagulimag. Noon niya ti makikita. Saan ko mananaskan nga uyawaw? Nya nga ita. Pinasublyan da kakit nga ron iti sao. Apag-saksakitan tinakam mo. Yung pudno magkidi ah. Anya? Iso nga nakam kan. Baka ikatam ko man dahi tang ugalim. Iki naman naguyaw mo. Ngamin, nuwar arigay. Sika, timas nakakatkatawa ti biyag na. Ngam isuda. Iso nga, baing ka kumamay. Subeng! Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sabay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Apaw! Nakapurma ka ba? Itrayan ka na kan. Papanamngay. Ugali ti barangay. Mapanak man ni Jayan ti balasang ararmay. Ha? Ay na. At gayang palasang ararmay ka na kan. At dahil, uray ladwa. Anya, dua ko na. Ay, agasaman. Mabalin na yan mo tigas na. Mabalin. Aramidak nga ron di mabalay, tangkal. Ay, unay kan. Araramidan mo tikas iti aramay. Dahil di tatang mo ababae raw. Nuwar arigay. Kasla agsusukat iti badaw. Tikas ta nga agsukat iti babae. Ni Uncle Mike. O no, ti bagbagak. Ngam niya, saan na nasaya dahi tangan aramidam? Kanakan, saan ko kanunungan dahi tangan aramidam? No agaram ka, may salaang. Saan mo kumapagkigid na lang? Anya
Anya ko nang pare. Adda number 1, number 2, kan number 3. Wala, gagangay ti gwapo ama ko na. Ay sos, agar aramid ka laki di iti pakaibabay nam no kasta pare. Kasano apa kay babay nak? Si kage di me. Pogi po yung skit di ano, ado ti babay. Hey. Anya? Iso si ka, mangsapol kay ti uray 5. Bueno, 6. Half dozen ba? Anya? Uray talo a babae, kan talo a bakla. Ayusin. Ayun na eh. Ay, laki di ka bagalan dahil tayo bagbagan paray. Sana ka babae raw, akasking ka. Ayayatan ka, Sofia. Si kalaan ti babae ti biyag ko. Ryan, Pangasim ko mamat taklunan na kon. Manumot ten abulan, nga agdat-dato nakkan ka. ha? Ibagan madanam namak, wano awan. Tapno amok teraramidak. Ay ayatan ka mat, Ryan. Ah. Isa aman niyo po ita. Agayan ayatan. Kasta, ay no, nakaragragsakan iti imbagam. Siya kung ti kararagsakan abaro itangal daw. Anya nga minin ti date ita? Day, 8 ita. Apay ka di. Ah, okay. Remember this day. Anya ti kunam? Agayan ayat kayon iti dayjay arayan, friend? One friend, agayan ayat kami. Inaklon ko idi na minsan nga aldaw. Kasta? Ay na! Congrats, Sofia! May love life ka na! Ay, nakaragrag sa kak, friend. Panag ko na. Ison ti lalaki ang para kanya. Ha? Ay, ayatag namin ni Ryan. Kat mariknakmat akas tamot ti panagayat na kanya. Iso asaan ang maikat iti panunot ko nga ison ti lalaki ang naikari para kanya. Anya? Iso asay ka. Aklo ng mutinjay ko nam idi kanyak ang nabayagan nga datdaton ken ka. Ang ano agarom iti sa bali. Aguray pa'y, Sofia? Kayat ko pa'y nga amuan ti husto nga ugali dayjay ariko. Unay kan pare. Ita pa naglalaming. Imbis nga ulas ti mabalin mo pagdobyan. Saan man? Ita babae mo ti pagsusukutan pare. Shh, kagtagari. Ah. Mga ano damakangag. Arigatan. Anya? Ay, inaklon na kalangaro din ni Sofia. Ngam adda pa lar armam amay sa abalasang. Mapagigibdan mo nga raw pare. Ay gawin na. Siyak pwede ko nam. Apay ka pa, oy. Anya? Ang mga ano nalipatan man pare. Guwapo ak. Iso babae pa'y kidinti masidag. Iso nga alangan ki di mo, tasyak pa'y tumatras. Ay sana! Anya? Ay, makapaungot dayjay arayan. Ha? Tapay madinirayan na ya. Pangaasimbahan tamapan kay jay balayda. Inkabagbagaan jay kanakam. Ha? Adda na kaibaga kanyak. Nga uray la kanudwa ti babae nga arman na. Anya? Inton kwan, masikugan na idadwa awanan. Awan tumanan sa bali a pagkamangan na, no saan adata. Bakit? Ingkan, bagbagaam jay kanakam. Saan mo nga urayan asyak ti mapan ijay. Taama nga no makaisawangak iti saan anasayaat kan kuana. Bayak, tatayat ka ba na? Napalagipan ka nga ka. Ada nga min nakaibaga ni Antay, masaan na kanu amay-may sa. Di pala sa ngararmag. Kunak mo sana dumanon kinkwana. Di manon may. Anya? Ay na, pang-aasim ka na kan. Isang din mo na sa ngararamitan. Ang mga nung pakaisan, makam na ita. Anya kay laki din ayang kan. Amuyo mo tanata irtoy ka anak kanyo. Ken kang ronana. Nalaing. Amok ter aramida kang kal. Anya. Saan ko nga aramidan ti may sa abanag. Nojak amaw alusutan. Don't worry, Uncle. Legend to ka na kanyaw. Ay na pare. Huwag no timbaga ti angkal mo king ka. Ha? Ang mga no iti dahi tangan aramitan.
Kit isuki de, ti pakaisagma ka. Nari ka din pare. Kanya ka lagi din eh. Jack pa kay sagmakan da ito eh. I know what I'm doing, you know? Awan to, mo kami di pa nagtalak mo kung pamatim kanyak. Ay, un kayam. Sana nga ni Sofia, kini Jane, ti paggid-gid na. Ha? Adaman na inayon na yun. Kaya't naman tagpalugo kanyak. Tutupak mo ta. Anya? Sino man ang tayo? Ada may sa abaklay, Jili. Baknang. Napigsa ti parlor na. Nakuna na nga gusto ka no kanyak. Anya? Wen pare, puno. Iso asan lang abalasang ti pagayayama. Ada pa'y bakla. Ado ti kwarta na, kunang man. Anya? Ay, ayatan ka na, Jane. Apay, panagrik na kas nalikliklikan na. Ha? Saan mat akas ta, Rico? Apay nga naging kita. Jakpayan mo, no, danam-nama ko naman. Ay ayatan ka unay. Iso aman hipod nita. Agayan ayatan. Agyaman ak unay, ti panangaklon mo kanya ka. Agyaman ak unay. Awan anyaman na, Rico. Ay ayatan ka. Iso nga impod no kung day ta marikriknak. Kansapay la ko ma. Tasaan tumot nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Ikarik. Sige lang ti babae nga ayatan kanipatag ko, ititong palbiyag ko. Agyaman na, Rico. Nasayaat no kasta, friend. Yam among tumat nga rod kanyak ati kaayan ayat mo. Wan, yam amok tukan ka. Ay na, masiguradong amas daaw ka no makitan ti boyfriend ko. Taapay kumamas dawa. Wan ama nga no saan ka ngamin amamati. Nga iti kasjay akinataar na, katsyak ti inaram na. Anya, uunay kamatan, friend. Among tipod no nga ayat, saan ang maibasar iti lang Sa bagay matkit di Yam amok tukan ka, friend. Inton umay alawas siguro. Ay na! Agyaman ang unay tayo ka, Ronnie. Imayak gaputa inawagan ng matitay nga umayak dito sa salon mo. Inawagan ka. Gaputa kailiw kan, honey. Ay, nangan kan. Saan pa yung ngarodani? Lukas tangaluan. Uray na ka. Agsukatak lang Wen? Amangan ngamin no ibain na kakakuyog. Nadyak agsukat. Ha? Mabilay. Pagpalasak. Tayin tamangan iti favorite ko restaurant. Agyaman na kiti panangpakan mo kanyak, ha? Awalan yaman na. Si Kamnet. Maawatak mo at maawan kwartam. Gaputan ako ng ngaron nga awan trabaho ita. Pagyaman ako unay, kapot naman nakaawat ka. Si ka talaga. Rumwati pa nakaawat ko. Gaputan si kati kasarsalita. Kan gaputan ay ayatan ka. Ano sa bali at tao. Ay! Sana rumwati understanding ko. Anya? Awan kaya. Ang mga numalipatak. Umay ka kumay di parlor kwento. Umay alawas. Ha? Awan kami kaduwag. Gaputan agawin ni Perla. Di kagdanag. Sana libre daw mo. Bayadan ka. Ada pa free hugs and kisses, Anya? Umay ka nga umay. Tamnamaan ka. Ada nga minumay gayam ko. Agparibanda ka no. Ket awan kadwa ka mga sikaso. Mga na pare. Sama naman na ito luto ka native o manok. Ha? Ay, nagimas mo dahil na sidan, pare. Jack pala makapangan. Apa nga pare? Napan kami nangan iti restaurant iti kadwak abakla. Anya? Ay, siya. Ayun timad na nagang yung ka pare. Kapay kumamoy. Una, gaputa pinaypay sumit yan na pinaggigidan di babae. Agraman bakla, tinutupam. Gagangay ti gwapo Nandiyan kalaki din. Awan ti rumbang apagdanagan. Basta tinapatag. Saan nga amo ni Sofia? Ken saan ba't nga amo ni Jane? Anya?
Good morning! Good morning, friend. Urayin na kami, bita. Na-traffic kami ngaming kini Jane. Kasta? Ay, unay na ta traffic. Inal daw kasta. Wan nga rod, ngam di ka madanagan. Paumay kami. Iso nga isagana mo dagiti pagreband mo iti buok mi. Iti kasta, marugyam adagos apaman ang makasangpod kami. Ay na, itay pa nakasagana. Urayin kay nga Ruden. Ha? Agamaan nyo, nakababay ni ti boyfriend ko. Inayabak pa mo, nakaduan na ti parlor ko. Darasan nyo. Anya? Iso ti ibagbagam a boyfriend mo, bakla? Jane, Sofia? Ha? Aga mo kayo, ti boyfriend ko? Awanan ka iti baeng. Anay ko. Bagkang, babaero ka. Anyat kaya't asawan da ito, Rico? Rico, timbaga na anagan na kan ka? Ha? Anya lakit din ta nagtangkan ti ulbod mo? Agpalawagak. Ay, kahit mo sawan, pinaggigidan na kami. Anay ko. Yaklay pagaro, mamaramid mo tikas na kada kami. Babaero ka. Mabitla. Mabitla nga? Pumanaw kan. Anya ti pampanakil mo, gaita 1 inch, iso ka di? Ha? Gaita lang, nagbasit. Honey, nakababayan ka na giti tataw. Saan kumamot akas tati bagbagam? Ha? Mabain ka amang nagdagiti tao, awan inch lang nga rodon dayta. Dayta ne, kat saan ka pa'y unay agwapo nga maaramid mo pa'y lang apagigidanan na kami. Awanan ka iti bain. 1 inch lang nga rodan day taning. Babaero ka pa lang. Awanan kay tibain alalaki. At nagnakam ka, dahil titiparakan ka. Anday ko. Ana, pumanaw kan. Saan na ka pagtatakunan? Pag ano, miti 1 inch. Day tati bagbaga ka din ka paray. Pinaggigidan mo to, mga minti babay kas kada bakla. Kanya nga ita. Babay na ka. Jakmat amo nga gagayam dagaya nga talo. Da Sofia, Jane, kanjay bakla. Iso siguro kasta paray. Tapno pagnakmam. Nakababay na. Nagano ti tao iterwarte salon. Nagkay-kaysa anak pa'y dagiti talo. Sada ko naking ka, 1 inch. Anya laki din. Ay, makapail ka mo paray. Apay limsak. Tapay nga 1 inch lang paray. Ay, nag-aramid ka lang itin nakaibabay ng paray. Ay, uwan nga ron. Anya nga ita. Uray may sa kadakwada. Awan nagbatay. Imbabayin da ka pa'y. Ha? Iso nga adal na daking ka paray. Saan anasaya at apaggigidanan ti babay kas kada bakla. Gapo lang tadalangan. Pakaibabay nam lang day ta paray. Oh, anya nga ita. Ada ka din naganap mo, iti kasta nga inaramid mo, Ryan. Uncle, Nagaramid ka lang, iti nakaibabay na. pasensya kay kuman, Uncle. Oh, ti kunam siguro makapanayon iti pogi points, ti kinaano ti chicks na niya. Anya nga ita, imbabay na ka lang araw, iti kaadwan. Anya kito 1 inch nga imbaga na kingkangan. Pag nakmam kumamoy na itan, Ryan, iti kasta nga inaramid na king ka. Diyak ang magpulitan pa'y pagsusukutan di babay. Anya, Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Baysabay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.